warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Yang saya hormati Sandi, Pengelola KPP dan sahabat-sahabat sekalian yang saya akan bercerita tentang satu pengalaman yang menarik bagi diri saya. Ketika masa sekolah rendah, saya sudah terlibat dalam satu perniagaan. Jadi ketika itu bila lepas subuh saja, mula darjah 3, saya jualan makanan di kampung, keliling kampung. Ada nasi, ada kuih, ada apa semua. Sehinggalah sampai pukul 7 jam tu dah habis. Customer atau pelanggan yang utama adalah keluarga saya. Jadi sebelum saya pergi keliling kampung, saya pergi ke rumah saya dulu. Ibu bapa saya beli dan juga adik-adik saya. Dan ibu bapa saya membiarkan dengan aktiviti saya yang semacam itu. Maknanya dia tak melarang untuk kita melatih untuk berdikari ataupun mandiri. Sehinggalah sampai sekolah rendah tamat, sekolah menengah pun saya dah mula untuk membeli akhbar, bekas-bekas akhbar tu. Saya pergi ke tempat-tempat instansi atau tempat sekolah apa, saya borong, lepas itu saya jual kepada peniaga untuk dijadikan pembungkus sama ada pakaian ataupun yang lain. Mulanya saya ketika di sekolah menengah, saya nampak ada akhbar-akhbar yang bekas itu dibakar untuk kemas sekolah kan. Saya pun disitulah adanya idea, sayang sementara ini boleh digunakan. Akhirnya saya jumpa dengan tukang kebun yang menjaga sekolah dia. Apa kata kalau saya beli? Ternyata boleh. Pengalaman dari itu saya kembangkan ke sekolah-sekolah yang lain dan akhirnya boleh menjadi peniaga yang agak lumayan lah. Masa itu masih sekolah menengah. Sehinggalah saya tamat sekolah menengah, saya punya keinginan yang kuat untuk belajar ke universiti. Padahal untuk ukuran orang kampung di situ tak mampu belajar dalam negeri. Mungkin saya lah orang yang pertama yang keluar dari kampung, sanggup pergi jauh, merantau untuk belajar dengan modal keberanian. Dengan itu saya perhati ibu bapak saya, nampak macam mana bukan apa sebagai orang tua. Dia nak melepaskan itu berat karena tak sanggup memberi kos untuk pembelajaran. Tapi saya punya keinginan yang kuat, saya mesti pergi. Ini yang satu. Sehingga bukankah orang tua nak melarang? Tak, barang ini benda baik. Tapi nak melepas pun tak boleh bagi bekalan yang cukup. Sehingga saya meyakinkan, saya nak juga pergi. Sama ada orang tua ada tak ada, memang saya dalam pikiran saya mesti bekerja. Saya mesti duduk di pondok pesantren untuk mempelajari agama, dan dia juga perlu belajar akademik di universiti. Maka dengan 3 keyakinan ini, dengan pengalaman berniaga kecil-kecilan ini, memberikan keyakinan kepada saya bahwa saya boleh, dan dalam apa-apa cabaran kehidupan berkenaan dengan kos hidup, saya mengukur kemampuan kita, bukan mengukur orang tua kita, karena dah tahu kemampuan orang tua. Sehingga kita ada keinginan apa-apa, ukuran diri kita sendiri. Kalau saya tak ada, macam mana supaya saya boleh memenuhi keperluan itu? Bukan dengan cara yang senang, tapi dengan cara bekerja kuat. Sehingga dari pengalaman yang ada, ketika saya merantau jauh, melanglang buana dari kampung, orang kampung ke bandar besar di Yogyakarta.
jauh dia dalam perjalanan lebih kurang kalau naik bus itu dalam 15 jam dari kampung. Masa itu universiti belum buka lagi pendaftaran, tapi saya dah jangan saya kena pergi awal karena saya mesti harus cari pekerjaan dulu. Saya duduk di pondok pesantren sebab dia di pondok ini kos dia murah, setakat sewa kamar. Akhirnya, alhamdulillah saya mula dapat duduk di pesantren belajar agama. Lepas tu saya pun mula jualan makanan masa itu. Idea saya jual makanan ringan. Cuba masuk kedai ke kedai, keluar masuk. Betapa susahnya orang nak menerima produk kita. Walaupun benda ini semua orang makan, benda ini semua orang memerlukan. Kenapa? Timbul pertanyaan yang besar pada diri saya. Tapi karena dengan kegigihan, dengan kesungguhan, saya pun tak kenal arti putus asa. Saya coba terus. Akhirnya ada 1, 2, 3, lama-lama ramai. Ternyata orang tidak mau mengambil produk yang ada pada kita sebab dia tak kenal kita, tak tahu siapa kita, profil kita tak dikenal pasti. Maka di sini pentingnya bersilaturahmi. Dengan silaturahmi ini akan mendatangkan rezeki. Karena pelanggan-pelanggan kebanyakan orang yang mengenal kita. Bila orang dah kenal kita, walaupun benda berkualiti yang tinggi, kalau orang tak tahu siapa profil kita, siapa diri kita, susah orang nak. Tapi kalau dah kenal, itu salah satu pengajaran dari pengalaman saya. Sehingga dari situ saya dah duduk di pesantren untuk mendalami ilmu agama. Saya sudah menjalankan satu perniagaan. Satu masa dari usaha-usaha kecil ni saya boleh buka kedai kecil. Saya namakan Berdikari Store. Namanya Berdikari Store. Dan usaha ini di situ community dia banyak kan student, para mahasiswa, sehingga saya tahu ruang-ruang yang dan kekuatan apa yang ada pada saya. Walaupun kedai ramai, saya buka macam kedai cowboy sampai 4 pagi. Jadi kalau masih saya buat assignment, buat tugasan-tugasan, kedai-kedai lain sudah tutup, saya masih buka. Itulah. Sehingga dari situ membuat saya dari pengalaman kerja, dari pengalaman belajar agama, kemudian pengalaman dari segi akademik, hingga membuat cita-cita saya ingin menjadi personality yang mempunyai 3 profil, yaitu seorang ulama, seorang intelektual, dan usahawan. Kenapa penting? Karena kalau seorang intelektual, kalau ekonominya tidak kuat, dia akan boleh dibeli pemikiran. Tapi kalau ekonominya kuat, agamanya kuat, dan intelektual kuat, kita akan menjadi pendakwah bebas yang boleh menyuarakan, boleh menyampaikan mesej secara objektif sesuai dengan yang dikehendaki oleh Al-Quran dan Sunnah. Itulah, terima kasih sedikit pengalaman saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.